Una aallakaatitassiaq marlunnik immikkoortulik puiguttortuuneq pillugu annerusumik ilisimasaqalernissamik siunertaqarpoq. Puiguttortuusarnerup misissuiffigineqartarnera annertugaluartoq puiguttortut paasiarneqartarnissaat ajornakusoorsinnaavoq. Taamaattumik inuit ilaqutaasut nappaammut tunngasumik ilisimasaqarnissaat pingaaruteqarpoq. Ullumikkut nunarsuatsinni inuit 50 millionit missaanniittut puiguttortuunermik nappaateqarput. Taannalu kisitsit ukioq 2050-imi pingasoriaatinngoorumaartoq ilisimatuuninngaanniit oqaatigineqartarpoq. Ukiumut nunarsuatsinni inuit 10 millionit missaanniittut puiguttortutut nappaateqartuusut paasineqartarput. Puiguttortunngorsimasut ikiorluarneqassappata siusissukkut nappaataat paasineqartariaqarput, qaratsallu milliartornissaa taamaasilluni arriillisinneqarsinnaavoq. Aallakaatitassiap suliarinerani suleqataapput angerlarsimaffik Neriusaaq, ukiuni arlalinngortuni puiguttortunngorsimasunik sullissinermi ilisimasaqarfigillualersimasatik atorlugit peqataallutik. Aamma peqataapput ilaqutaasut puiguttortunngorsimasunut qitornaasut, tassani marluk peqataallutik. Taakkua misigisimasatik oqaluttuarineratigut nunatsinni puiguttortuunerup ilisimaneqarnerulernissaanik siunertaqarlutik aamma peqataapput. Tuluit Nunaanni puiguttortuuneq pillugu misissuisarfik Alzheimer's Research aamma aalasulianik videonik paasissutissanillu atortitaqarnermigut peqataavoq. Uani immikkoortumi siullermi puiguttortuunerup suunera annerusumik sammissavarput. Tassanilu angerlarsimaffik Neriusaami puiguttortunik sullissisut peqatigalugit sammissallutigu. Siullermilli puiguttortuunerup suunera sammeqqaalaariartigu. Puiguttorneq tassaavoq qaratsap arlaatigut ajoquteqalernera. Malunnaataasunut taaguutaavoq. Tassaasinnaapput puiguttorneq aallussisinnaagunnaarnerup sumiissusersiornerullu ajornarsinera. Aammalu oqalunniarnikkut ajornartorsiuteqalerpoq. Oqaaseq puiguttortuuneq dementia tassaavoq eqqarsartaatsikkut piinnaanikillineq, nukillaannganeq, eqqarsartariaatsinut assigiinngitsunut pitsaanngitsumik sunniuteqartartoq. Piffissap ingerlanerani ajorsiartuinnartartoq inooriaatsimut sunniinnarlussinnaasoq. Puiguttortuuneq utoqqaliartornermi nalinginnaasumik nappaataanngilaq. Timikkulli nappaatikujuit assigiinngitsut pisarsimasut qaratsamut kingulerluutaasa ilagalugu. Kinaanerput, kinaassusarput, sianissusarput, misigissutsigut, neriuutigut, annilaangagisartakkagut, sorpassuit qaratsatsinniit aqunneqartarput. Qarasaq tassaavoq inuup timaani sananeqaatit pingaarnersaat. Qarasaq sorpassuarnik ataqatigiissitsisarpoq. Taqqatsinni aap ingerlaarneri suleqatigiissillugit qaratsatta ataqatigiissartarpai uummasinnaaqqikkutta. Qaratsami sianiutinut tunngasut sananeqaaterpassuit cellit ulapittuaannartuupput. Sananeqaatillu taakku ajorsippata qaratsami ataqatigiissaarinerit ajorsisarput. Qaratsap suatungaani ajorsiartorneq apeqqutaalluni piginnaasat sunnerneqartarput. Qaratsap tunuatungaani ajorsisoqarpat isiginiarneq ajoquserneqarsinnaavoq, atuarniarneq majuartarfikkoorniarnerluunniit aamma ajorsilluni. Qaratsap saneraatungi sunnerneqarpata attaveqarneq, attaveqarsinnaaneq, oqalussisinnaaneq, oqalussinnaaneq sunnerneqartarlutik. Najugaqartut maaniipput, To, fire, seks, otte, arfineq-pingasut. Kisianni arfineq-pingasuugaluarlutik aappariit ineqatigiikkamik uia, aappaa puigortunngorami taava najugaqatigivaa. Taava arfineq-marluupput. Assigiinngissutigivaat ima maani puigortunngortuni pissusaa allaanerugamik. Taavalu oqariartaatai pissusilersorneri allaanerupput. Ulloq aallartittarpoq ullaakkut ima arfineq-marlunnoortoqaraangat, arfineq-marlunnoortoqartarpoq. Taava naapittarpugut arfineq-pingasut eqqaani sulisut, unnuaq qanoq ingerlasimanersut imaluunniit ippassaq qanoq ingerlasimanersut. Taakku aallaavigilluinnarlugit puigortortut pissusilersuutai aallaavigilluinnarlugit immikkut agguaataarisarpunga. Sulisunik agguaataaralunga. Taava taakkua aallaavigilluinnarlugit sulineq aallartittarpoq. Qanoq issusaa apeqqutaallutik sulineq aallartittarpoq. Puigortunngorneq Qaratsakkut nappaataavoq maani narsuatsinni amerlaluttuinnarput puigortunngortut. 2014-imi 36 millioniupput, 2015-imilu 46 millionit puigortunngoreersimallutik. Tamannalu nunatsinni aamma malunnarpoq maanilu Maniitsumi nunaqarfiinilu aamma amerlaluttuinnarput. Puigortoriaatsit arlaliupput, nalinginnaanerpaarli Alzheimersimik taaguuteqarpoq. Alzheimersip qaratsap qeqqata tungaa hippocampusimik taaguutilik saassukkajuttarpaa. Hippocampusi tassaavoq eqqaamasaatitsinnut sumiissusersiortarnertinnullu qaratsatsinni aqutsisoqarfiusoq. Taamaattumik Alzheimersertut aallaqqaataani tammaqqajaasarsinnaapput. Alzheimersernermi sianiutit qaratsami aqutsisuisa sananeqaataat tau-mik aammalu amyloidimik taaguutillit saassunneqartarput. Sananeqaatit taakku nalinginnaasuupput. Alzheimersimiilli saassunneqaraangamik eqiterutilersarput atorsinnaajunnaarlutik. Soorlu unnuaq sinippiarsimanngippat imaluunniit eqqissiveqanngippat soorunami ataqqillugu nukkannissaata tungaanut imaanngitsoq itersarlugu. Taava itersarnaveersaartarparput, peqqutigalugu puullaaqileqinammat. Ulloq eqqissilluni ingerlaniassammat tassunga. Tassa taakku aallaavigalugit taava sulisarputit? Aa. Taakku aallaavigalluinnarlugit sulisarpugut. Ulloq eqqissisimanissaa aammalu puullaaqinnginnissaa peqqutigalugit taamatut ingerlasarpugut. Aamma taamaattussaagami. Ima sulisoq aamma ima eqqissisimasumik pissuseqarnissaa. Taanna aamma pingaartorujussuuvoq. Taava malussajasuararsuugami puigortunngortut. Timerpoq qanoq innersoq, imaluunniit kiinarpoq qanoq innersoq. Aamma sunnersinnaasaratsigit, sulisoq taamatut eqqissiveqarpasinngippat. Imaluunniit kiinarlukujuppat malussassapput. Taamaammat sulisoq eqqissisimasuunissaa pingaartorujussuuvoq. Puullaaqisuunnginnissaa aamma. Paasinnittuunissaa puigortunngortumut. Puigortunngortartut utoqqaanerupput aammalu inuusunnerusuni malunnartarpoq apeqqutaalluni puigortunngorneq sunaanersoq. Puigortuunerit ilaat Lewy bodymik taaguutilik qaratsamut allaanerusumik sunniuteqarsinnaavoq. Qanittumi pisimasunik puigunerit, sinnakilliortarnerit, takusaqartuussisarnermillu aamma pisarnerit sunniuteqaataasinnaallutik. Aamma sunniutaasartut Parkinsoneqartunut assingusinnaasarput, soorlu sajuttarnerit, arriitsumik pissuseqarnerit. Puittortulli tamarmik pisariaqartitaat tassaasarpoq ilaqutaasunit sullissisuniillu qanilaarfigineqarsinnaanissaq. Ilaquttat ikinngutit qanigisat nalunngisallu kikkuusut nalulertarpaat ilisarisinnaajunnaarlugit. Ilisarisinnaajunnaaqqaarnerusarpaat ernutaqqiutit, ernuttat, meeqqat, atsakkut, akkakkut, ikinngutit. Kingullersaallugit puigortarpaat angajoqqaatik. Taakku meeraagallaramilli najortuarnikuugamikkit. Ilaasa puigunngisaannarpaat angajoqqaatik. Puiguttortunngortut aallartisarnerisa ersiutaat makkuusarput. Eqqaamaniarnerat ajornarsiartortarpoq. Suliarisartakkanik ajornartorsiulerneq. Angerlarsimaffimmi suliat ajornartorsiutigilerneri. Sumiinnerup piffissallu paatsiveerutilerneri. Assilissat ungasissutsit sammiviillu paatsiveerutilerneri. Tammaasaqartalerneq, pasillertalerneq. Naliliisinnaanikkut kinguariartulerneq. Inoqatinut peqateqarnissamut tunuarteriartulerneq. Kinaassutsikkut qiimassutsikkullu allanngoriartulerneq. Qarasarput uunga appelsiinamut assersuutsigu. Suna tamarmi inuunitsinnut tunngassuteqartoq qaratsamiit aallartillunilu unitsinneqartarpoq. Qanoq issimanerput, qanoq innerput, qanoq ittussaanerput tamarmik qaratsamiit aqunneqarput. Meeraanerit, kammalaatitit, asannileqqaarnerit, asannilivinnerit, ullutit puiunaatsut, ilaquttatit taakkununngalu ilaqutaqalerpata neriuutit sinnattullu tunngasut, misilittakkatit misigisimasatit, allanik inunnik ilaqarlutit puiunaatsitatit tamarluinnaasa. Taamaattumik qaratsat ajorsiartorpat kinaassutsit tamarmi sunnerneqartussaavoq. Puiguttortuuneq nappaateqarnermiit aallaaveqartarpoq. Naliinnaanerpaaq Alzheimersimik aamma taaguuteqartarluni. Qaratsap cellii sananeqaatai aserorterneqalertarput. Piginnaanit assigiinngitsut imminiussuserput nungutsikkiartorneqartarluni. Allaammi Alzheimersip qaratsamik nungutsitsisarnerata kingorna qarasaq 160 grammimik oqinnerulersissinnaavaa. Tassa uuma appelsiinap nalinginnaasup oqimaaqqataa. Tassa imaassinnaasarpugut ilaa sakkortullutik, arlaatigut attueqqajaallutik. Ima taavalu oqaasissatik ima annissinnaasarlugit sakkortulaartunik, sakkortuusinnaasarpummi aamma uagutsinnut. Taakkua allaanerussutigisarpaat. Taava imaattarpoq, maluginialertarparput, sunami taava una peqqutaalluni, taamatut sakkortusaartoq. Taamaaligaangata, maluginiutigut aallartittarpugut susormi taava una. Imaassinnaasarami timimigut arlaatigut anniaateqartoq imaluunniit anasserisoq. Arlaatigut timimigut susoqaraangat taamatut aallaamani aallartittarpoq. Ikiortarpagut soorunami toqqissisimasumik pissuseqarniarluta ikiorniarlugu, maluginiarlugu qanga kingullermi anarsimanersoq imaluunniit unnuaq ippassarluunniit susoqarsimava. Imaassinnaavoq orlusoqarsimasoq. Imaassinnaavoq arlaannik annersitaqarsimasoq. Maluginialertarparput taakkua. Allattorneqartuaannarput. Taamaammat taakku pingaarutilerujussuupput atuartarnissaat, takusarnissaat. Aammalu malugisaqaraangatta, allattarnissaat. Kardexilut. Qanoq. Taava ullormut? Ullormut. Ullormut taakku. allattuivigut. Aatsaannguamik oqaatigisani oqaatigeqqillugu imaluunniit apeqqutigeqqillugu. Taamaammat ullut arlaanneqartarpugut, akissut ataasiinnapajaaq atuunnaavillugu. Taamaammat sulisuulluni naammaginarniarnartorujussuuvoq. Qanoq arlaannik assersuuteqarsinnaavit soorlu, qanoq akulikitsigisumik, qanoq sukkatigisumik puigortarpa? Nipangersimalaarluni aamma apeqqutigeqqissavara. Imaluunniit aperiguni, tarrikkuni, uteqqissaaq aamma aperiartoqqilluni. Taava uagut akissuterput ataasiinnaq atorniarsarisarparput. Allanngorteqattaarnagu. Nalusarpaat ullut arlaanneqartarput nalullugit qanoq iliorsimanerlutik. Soorlu unnuaq immaqa pikissimaguni ineeqqamini pikerujoorluni taava nalusarpaat susimanerlutik. Taava ilaanni imaattarlutik, sugamaana taamaaliortunga. Taava ajuusaalerlutik. Taava ajuusaartinnaveersaartarpagut soorlu oqarluta ajunngilaq iluarsissaqqaarpoq. Imminut aamma pisuutilersutut ittaramik. Taanna aamma oqaloqatiginiartarnera qanoq ingerlattarpisiuk taava soorlu, saammarsarlu qanoq ingerlasarpa? Annerpaamik taanna oqaatigereera toqqassisimasuunissaq. Sulisut toqqassisimasuut naalaarsinnaasoq. Taava oqaloqatiginiaraanni taamatut, toqqassisimalluni naalaarluni tusarnaarlugu. Maluginiarpara massakkut aamma qamani sulisut soorlu issiappata puigortartut suulluttatik issiappata aamma issiasarput nikuikkaangatta aamma nikuittarput. Aa. Suu. Soorlu massakkut ima sutorput taava tarrarsuisoqarluni. Taava ilaanni imaattaramik sulisumik tarrarsortinneqanngikkunik neriniarneri arriinnerullutik imaluunniit nerisassatik attunngivissorlugit. Taava taamaammat sulisumik amerlanertigut ima issiasoqartarpoq. Taava ilaarsilertarput. Sulisut aamma nerilluni. Taava sullitta ilaarsilertarpoq. Taava nerilluarnerulertarlutillu imerluarnerusarput. Taanna oqarnittut toqqissisimasuunissaq. Taavalu ima arlaatigut periataarsinnaaneq ima qanoq qamuna nukittusariaqarluni susoqariataassappat sillimalluni. Sulisut arlaatigut malugisimagaangami, sanngilluni imaluunniit nalaataqarsimaguni. Taava soorunami annisserusukkaangami annissisarpoq. Taavalu naapinnermi ima eqqaarusutatik eqqaasarpaat. Ima angallaatiinnarnagit. Soorlu immaqa sakkortuumik iliortoqarsimappat nammineq sapiulluttutut illuni. Taava annissinnaasarpaat annikkusukkaangamikkit. Puiguttortunngortut nappaataat suunnerujussunik kingornuttagaq ataasiinnaavoq, tamannalu suli utoqqalivallaarani takussaalertarpoq. Puiguttortuuneq inuup pigisaata pingaarnersaa saassuttarpaa qaratsap imarisaa. Meeraanitsinniit qaratsatta sananeqaataasa paasinnikkusuineq aallartittarpaa. Pinngortitserusussuseqalersittarluta, ilikkarusussuseqalersittarlutalu. Taakkua qaratsami suleqatigiinnermikkut kinaassuseqalersittarpaatigut. Sinnattugut pisinnaasarput suliagullu qaratsatsinniilertarlutik. Puiguttortuunerulli taakkua tamarmik navianartorsiortilertarpai. Puiguttortuunerup qaratsatsinni erlinnartuutigut, eqqaamasagut, avatangiisitsinnut attaveqarnerit nungutikkiartulersarpai. Qarasarlu millisikkiartulersarlugu allaat 160 grammimik annikillisissinnaasarlugu. Ullormut amerlanertigut ima atugarisarparput, tungiuineq soorlu ima eqqissisimaqatigalugit, issiappat issiaqatigalugu tusarnaarlugu. Taava aamma assaatigulluunniit tigummerujoorlugu. Toqqissisimaassutigisaramikku. Naqqissornaveersaartarpagut aamma ullormut. Soorlu nammineq atisisimappata, anillappata. Imaassinnaavoq tujuujoq ateriarlugu, iluagut qaavatigut atillugu. Immaqaluunniit kamaasialeriarlutik qaavatigut ikiaqutilerlutik, imaluunniit trusilerlutik. Taava taamaattut takugaangatsigit naqqinnaveersaartarpagut. Taavalu aamma soorlu atisai ipertuppata, errortassaappata imaluunniit. Aamma naqqinnaveersaartarpagut ipertunerarlugit. Imaluunniit nujaat tukappata tukannerarlugit. Naqqinnaveersaartarpagut. Soorlu? Pissutigalugu naqqitsikkunik ima kamaammissagamik, imaluunniit assortuilissagamik. Taavalu eqqissiveqannginneq aallartittarluni. Taava taamatut naqqinnaveersaaraangatsigit aatsaat qanilliartornerani taava imatut oqarfiginngikkaluarlugit iluarsisarpagut. Soorlu inaanukaateriarlugit, atisaat iluarsillugit. Imaluunniit errortassaappata ima peerlugit soorlu oqarfigalugu errortassaagamik taarsilaarniarlugu. Taava ima suleqatigiinneq, sullitarlu suleqatigiinneq oqinnerpaajusarpoq. Aallakaatitassiami puiguttortuuneq sunaava? Tulliani immikkoortumi aappaani kingullermilu ilaqutaasut sammissavagut. Puiguttortumik ilaqutaqarneq qanoq ittuunersoq sammissagatsigu.